West Karbi Anglong District angkang Chinthong Constituency keparlo Umrukhuti mate Phonglangso Falcon Festival pen danglok Umtirwa along Rock Garden lapen waterfall, ropeway, zip gliding, cycling, camping pen chenglok akaprek kaprek kelang meme adim akimi paklang ponthuji aphan saideng ponbomlo. Lasonsi border area along arlong kelok thengpi kanghu kaike chimit mepin ajok MAC Abhijit Kro pen lahai arlong thengpi kanghu kangtonji aphan choningri pon. Anparta me arlong thengpi kanghu along mate hadak achokamar mate Forest Department atum kacherap thedung do pusi chini pon. Setame lahai asai langno prapjin pen ington nangpo pusi pachini ponlo. Chinthong ahavar kelang meme adim penang do ajoksi Karbi Anglong Autonomous Council penta kahumri pedolo. Lasonthotsi ladak Karbi Anglong arat atum tame kelang ning arongpo pusi chini damlo. Pulo dak Rock Garden amen ke Tharvelangso Rock Garden. Athe dak kopi apotlo ma Rock Garden kasemar nangkok abangke lapulo je dak thengpi kanghu lapen arlong kelok kanghu penan atum dak klemlo. Dak konane pen ha Diphu pen kevang atum ta dak arlong kelok nangkanghu atum ta do. Hamren pen kevang atum ta dak arlong kelok kanghu atum ta do. Lapen dak local atum pen tame arlong kelok kanghu atum dopik tanglo dak, thengpi thengphrang kanghu atum dopik tanglo dak. Amat laso kastop-ji aphan penan neli klemlo, bonsitame Forest Department atum aphan tame neli pulo je stop nangpo. Bonsita kisiman a forest a staff atum abang je alangtum kanghu alogotsi lingdo dunkok titi. Amat laso kastop-ji aphan neli ako bidi isi ri thusi non la Rock Garden lapen dak organic village, picnic spot, lahai si non semar ronglo lapen zip lining lahai dak do-etji. Non malom Kaleng Maha avo mate Amur Falcon aphan kedeng arong aje Amur Falcon Festival apharman kachesik kachedang dode sangsesi alon bilon kepangjangji aphan kaprek kaprek asai dengponbomlo. Rong rup mane dak mesenpo lapen tourist atum ta penan kevangji aphan dak aning hang atum do dak mane a weather abang dak mesen lapen adim ta langmepik. Bonsitame ilitum emethang amonit atum abang je thengpi thengphrang kaphalangno lapen arlong kephur kanghu lahai si ong nang. Lasi lahai kastop-ji aphansi neli ahin pen laso apor abangke kedeng pon. Kaprek adim ta dolang non ha Langhunjar kedam atovar pu sitame hadak waterfalls do. Hadak ta waterfalls hini kethom do. Hadak pusitame non kejui kelang adim kasemarji aphan pini pen hadak ta kapapan lapen kapangthir asai pilo, klem ponbom pu dak ta. Lapen dak amat tame non laso adim along amat tame ajo kedoji a facility ta nelitum piji. Lapen dak cycling adim ta doji, fishing adim doji, picnic spot doji. Lapen cultural program lahai ta do adi, lapen dak organic village ta do. Organic village along abang. News report, KTV News.